moments later. Oh guys, tujuan kita kali ini ke air terjun Belawan, yaitu di Renggaharjo, Kalianyar, Kecamatan Ijen, Kabupaten Bondowoso. Okay, let's go. Nah, kita udah sampai nih di tempatnya. Air terjun Belawan termasuk dalam kawasan perkebunan kopi Belawan, berjarak sekitar 52 km dari kota Bondowoso. Sudah bisa diakses dengan kendaraan roda 4 maupun roda 2. Setelah memasuki pintu masuk dan berbayar karcis di loket, Anda masih harus berjalan sepanjang kira-kira 100 meter di jalanan naik turun yang berunda-runda. Nah, di sini kita akan menaiki anak tangga untuk menuju ke air terjun Belawan. Kita ikuti terus ya, let's go. Yang berasal dari Kawah Ijen. Jika kalian menyentuhnya, airnya sangat hangat sekali. Sedikit berjalan lagi kita akan menuju ke air terjun Belawan. Lagi-lagi kita menemukan aliran mata air ya. Nah, di situ kita bisa lihat sudah dekat. Kita udah sampai nih di air terjun Belawan. Di sini juga ada pengunjung lain selain dari kita. Air terjun Belawan ketinggian kira-kira 30 meter merupakan aliran dari Sungai Banyupait dan rembesan air danau Kawah Ijen. Airnya berwarna kekuningan yang disebabkan karena tingginya kadar belerang. Bila kalian berada di lokasi, kalian akan mendengar gemuruhnya suara aliran air terjun yang deras. Hal ini dikarenakan air terjun Belawan dikepung oleh tebing-tebing yang mengelilingi sekitar kawasannya, sehingga suara air terjunan air menggema. Bisa lihat kita di sini derasnya air terjun Belawan. Untuk harga tiket destinasi air terjun Belawan, kita hanya dipungut biaya parkir yaitu sebesar Rp5.000. Oh my god! Wow! Ini dia perjalanan pulang kita dari air terjun Belawan. Di sini kita juga bisa melihat beberapa pemandangan-pemandangan dari perjalanan kita menuju destinasi wisata Bondowoso air terjun Belawan. Nah, di sini juga kita dapat melihat sebuah pemandangan